Nei jep nalai te ka oi he neovin. Nabonun jingkah pha. Pathen in damna eipeuvin hitabanga phat loupi tah kei eiga peh kit u hi kakipah in program committee ho chunga Pakai minin kakipana sang penpen kahin phongin ahi. Thusei mai hilouvin angailhah jong hi kanomin ati nge. Ajeh chu mi thusei ho hi kangai jin, miho hi thusei them kasan. Miho thusei toh kei thusei hi katekah ji phat le, kei thusei hi ngaithei hiji namo kati jin, kakisit mama jengin. Ahinla, hitabanga phat kalah lah le, neiga peh u hi kakipah in, kei jong kakilhanin. Tunia thu kasei ding hi, nanghon jong them hih jongleng lunglut tah a neina ngaipeh uva ahile, Pathen phattheibohna nachan teitei diu ahi ti hi kaseidoh nomin. Tunia kaga seidoh nom thupi a kahin lhen chu ahile, nam khankho nampi kiledoh kitna dinga, kiledoh kitna thei ding umsun gati leng. Ajeh chu inampiu hi Pathen mitmu a ikiledoh kit teitei u ngai hin, ikiledoh kit theina diuva ibol ding ho, ilung ihei ding ho, idalhah ding ho, chonset thupha choiya ibol ding ho phabep kaseidoh nomin. Kathusei hi khao jong khao jep maithei ahin, khat jong kha jep maithei ding ahin. Hiche hi keima mingol hon kasei lou le, miching hon seidoh nomlou maithei ding ahi jeh chu kahin seigot ahin. Ahinla hiche kisei ho hi atamjo, 60%, 70% ho hi akhuti in. Ahinla mi phatah tah, Pathen ging tahtah, vaihomna phatea kitup tah, Pathen ginga panla tahtah chu um thou nan. Ipi hile Second Chronicle bung 7 chang 14, common mama jeng ina sim jiu. Hiche chu gasimdoh utin. Kamina kikou kamite hi ahung kineosah uva, atao uva, kamai ahol uva, akhansetnau hoa kona ahung kile hei uva ahile, chutengle keiman vana kona ataonau kangaipeh ding, achonsetnau kangaidam a, agam u kadamsah ding ahi. Ahile Pathen in athu isim ho, ibon uva dingin phatthei eiboh peh hen lang. Inampiu suhdam a igam ho akile kit theina dinga ibol ding u chu, ikhansetnau, ichonsetnau, lung ihei uva, Pakai mai ihol uva, Pakai lunglam chu itobang ham ti ithah vet kit uva le, Pathen in kiseh a ichonsetnau angaidam ding ahi ti ahi. Taokhomna hin kajao jap jap jin, taona a abul langa in sei jiu hi, ipu ipate ho Pathen thu ahet masang uva chonset tamtah ana bol ho, ngaidam thumna ti ho jong hin abul ipan jiuvin. Phatea kagel a kangaito ahile, ipu ipate ho Christianity ana hi masang uva, akhankho, anun le khan ho chu kavet ahile, tulai a Christian kum 100 iche vang uvin, iphat lou ho, khankho, kingailutna, kikhotona, thilpha abol u tamtah tulai a iboldoh jou lou aumin ahi. Lom ju chep un, lom vai a kon un, khosunga ana damlou, genthei kithopi ding ho jong chu lungsetna le khotona toh khankho neitah in ana bol ui ti ho jong chu mu dingin aumin. Akitah un, jou abol pouvin, abol u chu ju aneh seh seh u chu hidem ti jong hi kana gel in. Ju aneh jong chu ahin sei kit u le, Tulai a eiho ju neh dan ahipoi. Cha idon u bang depseu a ibol u ahi atiuvin. Hiche jong chu tahsan umtah hidingin katahsan in. Ahinla, amaho khanglai a kon chun miho chun Christianity chu ahin pom un. Christian hiding lah chun amin u gajih jeng un. Pathen thu dang jong ahet pouvin. Christian hiding lah chu min u jihlut le Christian hi jeng. Atop a chun Christian ho chun ju neh lou ding ahin tiuvin. Ju neh lou u chu ahi jengin. Hiche chun Christian a hung lut phat u jong chun kitahna, kikhelna loupi tah aumin. Loikhat vang chun Christian ahung hi phat u chun government service natoh ho jong chu ana la talouvin, hiti chun penthahna kitup tah ana nei ti ho jong mu dingin aumin. Chomkhat hung kikhel kit in, kum 25 Christianity, Silver Jubilee ho, Golden Jubilee ho, ajo phat le Centenary ho ihin mang kit tauvin. Nidang laiya Christian masa ho chonchan, nunchan, character ho jouse chu ol ol in amang hei hei tan. Tulai hin Christian ihinau, Christa maivah, Christa character chu eiho hinkho hin mu ding khatcha jong um talouvin. A Christian character sangin phung le changa kikhenna, houbung jong atum tum aphung aphunga kikhenna hi ahung che tan. Che khoh mama jengin. Pastor khat chun, ipi phung nahim kiti jeng sang hin, ipi houbunga naum ham itile, koi phung ahi a kihe jenge, atin. Totna hilouvin tobang chu eiho gamsunga aum tan. Hiche tobang ho hin Pathen thu, Pathen character chu eiho a chun mu ding um tapon. Chukit phat le khantouna hung kit in MLA, MDC, minister ho tamtah ahung umin. MLA hung um a kon hin, minister ho hung um a kon hin, amahon adinmun ho, ahina ho le alhanom louvin, MLA kai kit ding deina jeh in, party ahin semun, thingnoi, hiti chun vote capture ahung umin, keiho neo lai vang chu Henglep lama kana um u ahin. Ballot box kipoh a, ning khat a ta, ti ho hi ana che mama jengin. Hiti ho chu eiho umdan ahi kit tan. Chuphat a chun minister, MLA hon nei phat u chun kho bol a, development, government a kona tamtah mu a, ti ho chu igel un. Kho le veng, u le nao ngailutna kho kibol hita louvin, government a kona facility tobang ham ho ngailut, ei changtum a kisip ding deina jeh chun khothah tamtah ding kit tan. Kho adin ngal ahile government a scheme muna thei dinga chu vote census tamtah sem kit angai tan. Census tamtah in sem uva, vote tamtah in sem uva, kho tamtah hung din chu tulai a ichenpi hovin eivet dan nau le gal a eibol lo nau khat in hung pang tan. Kum hiche jat sung hin kho hiche jat hi akhan be in, census 1991 a kona 2021 chan chu ivet dai le, hiche jat, hiche jat in akhang tai atiuvin. Amaho hi mi khat in, kum khat in cha hiche jat, hiche jat peng jongle hiche jat hi phajou lou diu, hiche ho hi illegal migrant, dan dihlou a gam chom a kona, Burma langa kona hung chaulut ahilouleh ipi hiding ham ti pa chu eihon jou le nal a ibol jeh uva chu hitobang ho chu ichung un alhung loi. Vutsa ei le ei kibuh khum tan hin akium tan. Manipur CM hon eidemset nau le eisei nau hi adih mong mong ahi. Hiche chu Pathen ihet lou nau, Pathen thu a ikibulphuh lou nau, penthahna nei a Pathen thu mong mong a ikivon louna jeh uva hitobang chu eiho gam in aum tan. Thingnoi mi ho le haosa ho hung kihouto un. Government a chan ding ho jouse chu akeh akeh a hung kihop tauvin. Hutichun khosunga khantouna ding jouse chu khosunga kipolut talouvin, haosa 70% jong hi job card hunga ajo phat le, NREGS sum tamtah hung phat a chun haosa 70% hi kingolsah in jithah nei, hotel a phai a tamtah khosa hi um tan. Chuho hi, keima mingol pan kasei lou le, asei ding umpoi kati chu. Chuho jouse tunia hi, Pakai anga thupha ichoi uva, nampi kile kitna dinga, ichonsetna ho jong, iphon u ngai ti kaseidoh nom e. Tunia kasei hi, laiya kikhom ho maimai hilouvin, TV a, phone a eina ve um jongle, hiche hi phat tea igel khoh diuvin deium kasan ahi. Chun, haosa hon khomi chan ding hi 20% jong hi achang jou tapoi. Khosunga khantouna ding government scheme ho hi vet ahile, midday meal chapang ho jong sun an pe ding. Chapang ho jong lekha thona hopsah ding. Oja ho jong phat tea vet ding. Haosa loi khat chun khosunga school chu akaisah nom pon. Khosung mi ho chun, keiho kachennau khu mong mong jong ahin, gasei jeng leng, khosunga neilou chaga genthei tamtah um, school fee private a kaisah joulou mi um in. Hitabanga school hi teacher ho lo chu themkhat lakheu tin, lalhau tin, khosung development committee sem utin, school ho jong phaten bol ute atiuvin, school chu kum ni kum thum in bol un. Government a oja ho chu mi lui lam lekha them behseh lou jong tamtah um ahi jeh chun, sang 10 10, sang 5 5 lauvin private lekha them hon bol un ahile, khosung chu khangtou mama jengin, lekha ho jong athona, uniform ho jong athona. Chule government policy a chu chapang lekha simlou um ahile police in amat ding. Anu jong, apa jong police in amat ding. Hijeh chun igamsung u hi lekha them teitei ding ti policy um in. Ahinla haosate chun chuho jouse chu susen, government a teacher ho koma chun lo akahpeh in, school chu headmaster hungin phatea semphat ding ti jongle aboldoh thei deh pouvin. Khantouna ding ho jouse hi haosa hon hitichun eibol gam tauvin. Chuchun private school aumin, private school ho hin uniform jong chu school a ichoh lou le theilou. Bazar a kiman dom ho khu ichoh ahile amahon pom kit talou. School bag jong school a choh ngai. Notebook jong choh ngai. Ichan gei chun inei igou ho jouse chu eiho le eiho hitichun ikichom gam tauvin. Khoh mama jengin. Hiche chun tuni hin hiche tobang ho jouse hi ngaito ahile thil khoh mama jeng ahi. Abana chun eiho khochaga ho jong chu ahung kikhang kit ti diham. Haosa gam a ichen ahile, tia mi kihol ngam louvin, kani lei ihin bol kit tauvin. Kani lei ihin bol u chun sum le pai ihin choi un, ihao un. Ahinla mol le lhang khu ivet ahile, nanghon chu namu lou maithei hin. Kei hi Pathen jal in Kangpokpi District kho jouse jong hi 70%, 80% vang chu kalhailut dingin katahsan e. District dang ho sangin eiho Kangpokpi District hin kani jong iha chen un. Agamkai vang chu seidan katin. Mol chu hitia hi samvo a kivo jeng tobanga hi kimetcha jeng ahin, kavet ahile kalai ana jengin ahi. Hiche chu Pathen jong kipah ding hinam ti ho jong chu kagelin. Ahile hiche laiya khosung ho chu itobang dinmun ham tin khosunga upa khat chutoh kakihoulimin. Nidang laiya chu inchen louchen chu kilhasam jongle ngailutna kineiyin, khankho kichepin, akikhikhotoin, tua vang hi akihao tan, Jeep le car chule in ho jong chu ivet dai le Bolero, gari man tamtam. Hiche hi ipi department a natong ham, ipi officer ham ti thei ngen sa. Amu lou, ahelou ho a dinga chu, ahinla amaho chu lou natong ahin. Lou langa chu, jong chu gari hoi tahtah chu ahin. Chapang school kai lekha sim thom khosunga kija tapoi. Gari kijil behseh louvin alhai un. Mi atah khau, atah li loi u, lakh khat lakh ni leu jong khoh asa pouve, ati. Tuni le, phai langa nache ding ham, hoiya nache ding ham tile, henge tin, phai langa che ding ham tile, umdan chu. Akhu chu kaga sei ging deh chet in. Senapati lam jona che in. Thudih tu, thudih jong kisei tu ngam talou. Hiche ho tabang dinmun chu um tan. Hiche chun, houin hoitah tah ikisem un. Houin chu sah hoilou ding kati ahipoi. Apha nai houin. Houin sanga asunga chengte ho chun Christa character inei uva. Kitahna, Christa ngailutna, Christa kineosahna, Christa khotona. Hiche ho chu inei u poimo jo ahi. Houin ahoi ahoi, asunga chu revival bou kisei. Revival, halthahna bou kisei a, semthahna in ajui lou ahile, halthahna chu imalou ahi. Tunin, halthahna chu apha nai. Halthahna bouseh ahi ahile, semthahna jaolou ahile, halthahna chu sot adai poi. Hiche chun tuni hin halthahna nei dinga chun, amasapen in, Pastor ho, Reverend ho, hou lamkai ho, ihalthah u ngai. Ajou phat le houbung mite, Pastor tamtah, houbung in lo ape. Ahivanga, atolop sanga, a side income a, jeep le car kichoh tamtah kamu nai. Mi adamlou pao chompi ham, taopi ham. Min thilpha khat kipaman amu ahile gataopi ham maicham semna tam che mama jeng. Maicham chu sem pou te, tia kasei pon. Ana khat adamlou khat igataopi a, damna nei ahile, akipana jal a maicham chu, eia Pathen adamsah pa la kihilou a, ibola eihon ikilah diu ham? Hiche chu Pathen thu toh kitoh pon ahi. Akipa ahile kipana maicham chu houin a kipana maicham a koi thei, tholom a missionary box a koi thei. Hiche jeh a hi evangelist, pastor ho, lamkai ho hin maicham sem jou lou, genthei, nunao chapang, maicham sem a gache behseh lou maithei. Mihausa jep ho birthday maimai a jong Gangte ten film abol un khosul man. Eihom chan dihtah in ahin potdoh un. Pastor pa chu neilou jep, vaicha jep khat chu thi deh deh a um. Achanu asol in Pastor pa koma, Pastor pa, hepa, kapa dampon, kapa in taona neihung manpeh in, ati e, atile. Aboina ding dang sei. Ale, mihausa jep chun, achapa birthday dinga ahung kou ahile, kisa jousa hi jeng. Ti ho tabang ahin. Sum umna lam lam ho jong, hou lhacha hon ibol u hi. Hiche ho jong hi revival, reformation, halthahna, semthahna apoimo mama jeng e ti kaseidoh nom in. Tunin, hou lhacha, evangelist, pastor, houbung lamkai. Chumai chu hilouvin, lasa them, Pakai vahchoi lasa ho jong. Tunia Pakai vahchoi lasa ho kaseina ahipon. Alhangpin kakho a, kaneo laiya keiho area in gospel concert abol un. Gospel concert bol a lasa ho chu 60% chu khamna thei bol a, mi lah a nervous louna ding ti ho maimai hin. Pathen vahchoina hi behseh pon ti kaseidoh nom e. Video sem a album bol a, fashion lam kichepi a, Christa lam, Pathen thu a, Pakai in talent eipeh ahin, hiche hi kabol thei sun. Mi ana damlou, u le nao in ana ngai a, Pathen a kona kiledoh kit na thei ding tia taona toh thu a, phatea bol chu um thou nante, um ponte kati na ahipon. Hijongle, hiche ho jouse jong hi revival, reformation poimo mama jeng ahin. Khamna thei sing un, khamna thei bol tamtah ichate um un. Tuna hin igamsung ive leu chun orphanage home, rehab, rehabilitation kiti ho hi akhang mama jeng. Rehab bol ho jong hi kahin vet kit a ahile, igamsung, i society sung, inam sung khamna thei a, tangden a hitia mo hitia ngailutna neitah a bol loi jong chu um nante. Ahin vang, sum le pai holna a bol ahi khat tou kha di o, tia seithei jong hi tamtah um kit in. Sum le pai nei jou lou jeh a rehab center a la um jou lou. Ahinkho la bazar dunga mi vet ding le khosung veng sunga jong gu le la bol a, Pathen natonga rehab bol tahtah hile, hiche ho chu mat a koimai phalou ham ti ho jong hi kagel in. Hiche ho jouse jong hi tuni hin inampi Pathen lungdei lama ichon kitna diuva, ikiledoh kitna diuva poimo tah ahi ti hi kaseidoh nom in. Chule, gamdanga lekha sima isol chapang ho hi itobang dinmun hiu ham ti hi phaten study kabol kit in. Delhi dung, Calcutta, Bombay dunga competitive a jao dinga anu apa in sum le pai tamtah senga ikoi ho. Kingolsah hinkho manga room neocha cha a, numei jong pasal jong seikhen theilouva, jon thanhoina bol dinga kisa loi jong umda lou ahi. Hiche ho eihon hetlou hin. Hiche ho loi khat agam kha ho khun, achate, achanu numei ho chu gamdanga lekha sim dinga asol nom lou jong hi tamtah um ahi. Hitobanga asol a, achanu hinkho character kisuse keiya, kisih mama jeng testimony jong kangailhah tamtah um ahi. Tuni hin gamdanga inampi, igamsung, inu ipan, vannoi leiset themvetna ho le sum le pai nei sunsun a lekha sima eisol hon jong ikhahdoh u ngaitan ahi. Eima mimal a ding mai hilouvin, igamsung, inamsung, chule service hall ho jong hin hoilaiya side income aum dem? Side income, golguhna, dan dihlouva lalut kiti chu Pakai a dinga thet umtah adihlou ahi kit jengin. Hiche ho tobang jong hi ngeilou ahi. Government in natong dinga nagot a le, natohna kitup tah in. Min thalo tamtah napeh a ibola, soi themkhat naga kai maimai a, hijat hijat chu nalah ham? Hiche ho hi ngeipon ahi. Naga gal in igenthei un, Pathen ibel un. Cha le naote hon jong lekha nasatah in ahin sim un. Pathen in itaona ho, amaho lekha simna ho jong akiledohsah in, competitive a UPSC, MPSC a officer tamtah, tulai a IPS, IAS inei ho hi atamjo hiche laiya kona chapanga lekha nasim ho ahiuvin. Lolhing tamtah umin. Ahinla tulaiya chapang lunglut tah le Pathen ging tah a lekha sim, competitive a jao thei ding i um diu hinam ti ho hi eigeldoh sah in. Hinge, aumpoi kati vang chu ahipon. Hijongle nidang toh iti ahile, hiche hi khoh mama jeng khat ahin. Chule gal le tol ihin toh un. Phai sunga konin ihung jamdoh in. Igamsung, ilhangsung ihin bel kit un. Khankho inei jeh u ham, khankho ibei jeh u ham? Igam ho jong khopi sem ding tia ikitao jing a, khopi pilhing tahtah so ding itiuva, gam man ani khat in akhang kit tan. Hiche hi kangaito le khoh mama jengin, khankho inei lou ham kati nomin. Hiche hin tuni hin kithah sem kit mong mong dingin Pakai in eikou u ahin. Inun ikhan ho, min Jesu mel amu tapon. Nangho, keihon Christa mel athah ipodoh kit theina dingun ikigel u poimon. Alhangpin, eiho, eimite, inun ikhan ho, Christa ngailutna, Christa mel hoitah, Christa mel moitah min amu tapouvin. Min amu chu khamna thei, lampi dihlou, kingolsah, galdeite ti mel eimu uvin. Nang le kei jeh in Christa chu seiset umin, Christian jong hi min avetda lou ahi. Adihchet in kisei ding hile. Hiche chun, inun ikhan ho ithah sem kit u apoimo mama in kasan. Khopi hoitah tah sem ding itiuvin, ikhopiu sunga miching khohe japha chu alungmong tapon. Ikhandan ho, khosunga factory, brick field, checkon kiti ho, bakery kiti ho, sawmill kiti ho, petrol pump kiti ho jong hi koiman sum nei hon jong akoi ngam pon. Kangpokpi district headquarter khat hi a, ibola petrol pump khat le ni ahilou ahile showroom, gari neo johna ho beh, four wheeler umlou jongle, ibola umlou ham tin kadongin. Ale ibola Motbunga kona Keithelman, Kangpokpi chan, eimi kho len tahtah jong uma, petrol pump cha jeng jong umlou ham katile, sum demand dim ding hin koiman abol ngamlou ahi, atile. Sum demand, koi ho ham sum demand chu ihetsau ahin. Hiche ho hin, khosung, gamsung, khantouna tamtah dalin. Nikhat ni chun kapute khat keng toh khuiyin ache in. Keng toh khuiya muchipa chu kol chu ahinan. Gollhang chapang ni hin ahung kou, hung kou jengin. Atopa chun chelou ngam ahitapon, ache in. Chomkhat seh lhomin ahung kile kit in. Ipi dia hung kou mong mong ham tile, paisa demand u ahi, ati. Igamsung u chu itobang chu, chu ken kajohna kasei ahipon. Kakhosung a kaumna masa chun, akhomin jong kasei dang e. Haosapu chu gen a genthei. Bat le tham a Shaktiman a kila ahin. Shaktiman a chu sum hol ahin. Ahinla koi party ham kahepon. Sum demand a hung jing jeng ahiuve. Amau chu demand tia chu letterhead ahin choisam pouvinte. Kithopina hung sei hi nave ta. Chutobang tia chu hiu chu. Chea chu igamsung u chu iti khantou di, itobang um thei di ham. Kalungthim suna mama jeng khat chu. A doctor min jong chu seidai utin. Phai langa doctor clinic jong phat tia ana hon a. Gam le go boi jeh chu jong hintin aman jong a clinic manchah ijakai jouse jong chu ahin pua. Eiho Kuki land a gati ute. Ahin bol got hi chu, ahivanga lakh 5 demand loi, lakh 10 demand loi. Tam behseh a ama chun Kuki land dalha Kolgam a jam ta chu. Chutobang te chu hi jeh u chun, igamsung u jong itobang ham ti chu, tuni hin nute hon jong themkhat iga het u poimo in. Chea chun, ichonset nau, thupha ichoi u ngaiyin, Pakai anga kile kit u ngaiyin. Akan chonsetna chun Israel mipi jouse chun gal lel lo tauvin. Jericho khopi lentah chu ajouna uvin. Aikhu neocha chu ipi mi tamtah jong che ngai ding ham. 3000 kilheng doh in lang 3000 kiche jong le kijou tah ta, ati in. 3000 ache nauva chun, sepai 36 ahung thi in, amaho chu gal lel in ahung jam tauvin ahi. Chuphat a chun Pakai chun Joshua jah a chun, phatea nakikhol phat uva, nachonset u, nakisih uva, nakisuhtheng lou uleh, nangho lah jao taponge, atin. Lamkai pau Joshua chun asangkhol asat lheh in, koi nahiu ham, tuni hin hung kikholdoh un. Pakai lungdei louva, Pakai jahda ding bol a chon koi nahiu ham? Hitia kisei lai chun Akan chun, O, keima kahi, keima jeh a Aikhu ilel louvin, keima jeh in sepai 36 jeh a nathi lou e, tile ngaidam jong chang maithei khan tin. Koima kiphon lou phat chun phun asan un, Judah phunga ahung chu tan. Kiphongdoh un, kiseidoh jeng un, koi nahiu ham? Akiseidoh pon, phun ahin san kit un, apu, amaho nam sunga, Zikri insunga chun, hung kiseidoh jeng hen lang hile, tha jong ngailou maithei. Ngaidam thum intin, Pakai koma ngaidam thum intin, kikhelna jong hin nei maithei kha uvinte. Ahin vang, akiseidoh chom deh pon. Atop a chun, Akan chunga chun ahung chu tan. Ka chapa, hichan gei lom lom a hi neisuh lunggim ham? Atin. O, keima kahi. Keima chonset jeh ahi tin. Chonset kisih kiphun jong hi, aphat agei nunga chonset kiphu hi panna bei ahi ti kaseidoh nom in ahi. Chuphat a chun, aji achate, a insung mite, amaho chu akaidoh un, songin aseplih tauvin ahi. Chonset thupha choiya akiphon ding phat a chun hung kiphong tahen lang hile, nampi jong ngaidam chang intin, ama insung jong ngaidam chang ding ahi. Ama chun Jericho abullu lai u chun Babylon a kona pon phatah tah ho, chule sana dangka ho, shekel ijat ham chu ana kigu in, amaho ponbuh noi chun akisel tan ahi. Tuni hin, koi department, koi department, ahilouleh ipi hile, keima chonset jeh in nampin gal lelna nei thei ahi ti hi ihet uva, eima chonsetna jong iphon uva, nampi chonsetna jong iphon u poimo mama ahi ti kaseidoh nom in. Tuni hin nang le kei jong nampi chonset kiledohna dinga an ngol a taova hung ihi. Nang le kei jong Pakai in itaona eisanpeh ding hinam? Nampi thalheng thei khop a eiho jong ilhin u hinam? Kisudih u hitin, Pakai bel u hitin, mihem hina chun koi chu kiperfect ding ham, kichamkim ding ham? Ahinla, nampi a dinga tao khat ihi u chun, thempu chungnung chun, thempu chungnung dinmun khatvei ga ding ding ahi bon un. Kasei sot thim ham ahilou, kasei chu nei mutsan diu pamai kasei. Khatvei ga ding utin, hitin ga kijeo hite. Kachai deh deh ahitai o. Ga kijeo utin. Ka imut lou ding ahi ti sese tou te le. Henge. Thempu umin, thempu chungnung umin. Thempu ho chun nisin houbuh a chun kilhaina bol un. Chonse ho chun ama mimal chonset jeh a kelngoi ham, vapal ham, changbong ham ahin kipoh jiuvin. Achonse te chun amaho chonsetna jouse chu vapal ham, kelngoi ham, kilhaina ding ahin bolnau a chun aphong un, achonse te chun ahin ken u chu houbuh chun thempu te chun kilhaina abol jiuvin. Houbu chu chonsetna in alo dim tan, houbu chu suhtheng ngai ahi jeh chun, kum khat a khatvei thempu chungnung chun asuhtheng angai in. Thempu chungnung chun kum khat a houbu suhthengna chun, mi jouse thakhel a ama chun nampi thakhel a chonset thupha choi a ngaidam thum a natong ding ahi jeh chun, hiche nampi jouse thakhel a na atoh chonset thupha achoi masang chun, ama chonset thupha choina ding chun bongchal, bongla, kum khat a pa athat in, ama akisutheng in, a insung mi asutheng in, hiche ho jouse asuhtheng jou teng chule, nampi chonset thupha choina, Yom Kippur atiuvin, Juda te chun, Day of Atonement, lhatdohna nikho atiuvin. Hiche nikho teng chule kelcha ni, kelcha khat chu phun asan un, Pakai kelcha tha ding athisan chu houbuh muntheng chungnunga chu kilhaina, Pakai koma thupha choi a ngaidam thumna ding. Kelcha khat chu nampi chonset po ding ahin. Houin chu dan ni in aumin, houin dan masa chu muntheng chu changlha koina aumin, thaomei tunna aumin, houbuh muntheng chungnung chu Pakai bom aumin, Pakai bom chunga chun hepina touna aumin, hepina touna chunga chun kilhaina, gan thisan, kelngoi thisan chu gathe jin. Hiche nikho teng chule, houbuh polama Israel nampi jouse koima natong umlouva, Pakai koma chonset ngaidam thupha choi a, amaho kihaimil khop a, an ngol a tao ding ahiuvin. Thempu chungnung chu houbuh a alut a chun, iham tin ama jong nampi thupha choi dinga lhinglel thi thei ahi jeh chun, thi tale Pakai houbuh muntheng chungnunga chu koiman ama chu along jong aga phohdoh theilou ding ahi jeh chun, akeng a chun khao akhit un. Iham tia thi jongle houbuh polanga kona kaidoh ding. Changeng abuhsah un. Hitia hi acha ahile, o, thempu chungnung, houbuh muntheng chungnung a chun acha gin, akhosa gin, akija nai, ti kija ding ahin. Teng chule ama chun, o hepa, hiche kelngoi, Pakai Jesu Christa thakhel a kibol, hiche thisan hi mangcha in, tunia houbuh polama tao ho jouse hi ngaidam in, ngaidam in, ti ahin. Hiche laiya houbuh polama tao ho chu ataopeh aumin ahi, ana thumpeh. Houbuh polama ho chu ataopeh laiya, ataopeh pa um laiya taolouva, min bu angol nai, min akisukhom nai tia angaina banga um ahile, houbuh muntheng chungnung chu dalha thempu chungnung hung pot phat le ngaidam changlou ding ahi. Chonset kisih a, ama kihaimil top a, chonset thupha choi ahile, houbuh muntheng chungnunga thempu chungnung chun na ahin toh jou teng chule, na toh jou chu itobang ham? Sikaina Pathen loupina chu hung vah intin, houbuh muntheng chungnunga chun. Teng chule, Pakai umpina chu avah behseh in, amitcho ding hita, natong jom thei talouva, houin chu ahin dalhah ngai tan. Pam langa ve ho chun, houbuh muntheng chungnung jona chun meiko, meikhu akitung tou tan ahi. Teng chule ama chun Urim and Thummim sunga chun, houbuh polama chun, koi hin thupha achoi a chonset kisih am? Koi hi ngaidam chang theilou ding, koi hi ngaidam chang thei ding ham ti pa chu, hiche Pathen houpina Urim le Thummim song 12 chun akijan. Ngaidam changlou sese chu Levi chite chun akaidoh un, Israel nampi lah a simtha lou ding ahitan. Chutobang a chun adam nalai, ana sohcha ho jouse chun kipah tah in ankong aum khom un. O, nang jong nana dam ham? O, nang jong nana dam ham? Nang jong ngaidam nachan ham, atin. Nupan jong kikhen un. Gol le pai jong kikhen un. Adam ho chu kipah behseh in. Amaho chun kutpi amang un. Chuchu lhambuh kut, Feast of Tabernacle ati uvin ahi. Chutabang a chun Hebrew bung 8 isim a ahile, mihem tundoh hilou, Pakai tundoh, houbuh tahbeh mong mong a chun, thempu chungnung natong Christa chu inei ui, atin ahi. Tuni hin Pakai Jesu Christa van houbuh mun theng chungnung a chu na atoh ahin. Bongchal ho, kel ho thisan, kelngoi ho thisan hilouvin, ama thisan ngei kikengin, Pa anga eiseicham peh dingin, He Pa, ngaidam in. He Pa, tunia chonset kisih a, thupha choi a, kaisot jong khu ngaidam in. Ama chonset khu ve hih in, keiman cross a kalhatdoh ahitai, atin. Pakai chun eitaopeh in. Lekhabu khat chun, leiset a um a, cross a eiho dinga genthei athohna sangin, Pa anga eiseicham peh nau hin na ahatoh joi, atin. Tuni hin, First John bung 2 chun ivet a ahile, kanaote ho, thil nasuhkhel louna dingin chingthei un. Koiham khat touvin thil nasuhkhel uva ahile, Pa anga eiseicham peh ding u, Christa michonpha, magistrate, ukil chu inei nauve, eitin ahi. Tuni hin, nampi a dinga itao u jong chu aphatho nan, tia kabelap nom chu. Nang jong chonset kisih in, angaina banga, min ana ngol nai, min chonset thupha choi in atao nai tia amin maimai a tao ho chu, thempu chungnung chu ahung pot phat le, amaho chu Israel nampi lah a konin selhah in aum ji tauve, atin ahi. Chutabanga chu Pakai Jesu Christa houbuh mun theng chungnunga hung pot teng le, ngailutna, kakipana, ngailutna khang kikhel ta ding, huhhingna kot kikhah ta ding. Itobangin tao jongle chun, nataopeh pa chonset thupha eitaopeh pa, thempu chungnung chun houbuh ana dalhah ahin. Thempu chungnung in houbuh adalhah nunga taona lai ho chu umje neilou ahi. Tulai tah hi Day of Atonement, Yom Kippur iti lai tah chu ahi. Tuni hin iphat ho iman them u. Teng chule Pakai Jesu Christa houbuh mun theng chungnung ana dalhah teng le Thuphon bung 11 chang 19 khu nave leu chun. Huti chun van a chun houbuh mun theng chungnung kamun, asunga Pathen thugol koina thingkhong jong kamun. Houbuh chu mei in atom tan, meikhu adim tan, Pathen lunghanna sumlheng chu ahung kibung tai, atin ahi. Teng chule Christa hung ding, ngaidam chang ho sese chu, avantil ho asol uva, apuitou ding u. Hichea sohcha ho jouse chun, van golvahna ankong chu i um diu, Feast of Tabernacle. Lhambuh kut, ati lai tah hi, hiche ho chu eina vetsah u ahin. Hiche hin tuni hin, eima mimal jong, Pakai anga thupha choi a, ikiledoh kit uva, nang le kei vanga jong, nampi hi akiledoh kit theina dingin, phaten gel utin, tao jeng seh hi ahipoi, plan jong themkhat sem angaiyin, ken kasei jin, khopi hoitah tah bol ding iti uva ahile, ibola haosa ho, gamnei ho, development committee ho jong, agul la thi lou, agul la thina amol la bong lou iti tabanga, amaho jong amang lou ding, acheng ding isopi in le lou, hin dalha, akho veng nunglo kit thei lou ho jong, in mun anei diu, khopi lhingset set a isemna diu, ti jong hi um thei ahi. Chukit phat le, Pathen, Pakai Jesu Christa hung jeng lou ahile leiset a um ahitai, kikhosa jing nalai ding ahi jeh chun. In chen lou chen ho jong Pathen mitmu a, gam le go Pathen in eipeh ho, mol le lhang len tahtah inei ho jong hi phatea ibol u poimo in. Kachenna kholui a kamite, kakhomite koma kasei. Nagam u chu namo koi sangun, kihouto un lang, kelcha kivah un lang, kelcha farm bol un. Amau chu Koupri noi lang ahi jeh chun, hiche khun kelcha hi punga pung hi kelcha farm bol un, kati peh in. Ajou phat le, hiche lai khu jong hi kahet khel lou ahile, mol lang hi lentah nei un, Hengbung te toh kigamgi, Changoubung te toh kigamgi kahiuve. Hilai phei ho vang hi Milong hon eikal jeh vang un ti ding. Hiche chu hi vang ahile, nanghon jong farm lentah tah nakibol thei u ahi. Champra, komla, avocado, apple. Meitei ho khun apple farm jong lentah tah kibol un. Eihon jong ibol a ibol mo diu ham, katin. Songtuna kasopipa khat toh kahoulim in. Aman phatea bol ding dan kaseipeh in. Eiho hi bong le loi lhate ahi jeh u chun, bong le loi hi ilha ahile, muchi chi vo jong kiching thei lou tin, ken kaseipeh in. Nagam chu phaten khangkhu chingin, hiche chu tho ding. Khangkhu chu aji nasi ahile, sum ahi jenge. Khangkhu chu loi in jong aphut lou ding, bong in jong aphut lou ding ahi. Aji adong phat le, phaten phe in lang hile chun, fencing phaten asem ding. Asunga chun apple chingin, thingthupi chingin, katin. Thingthupi jong, kholang thinglhang langa kaga pouvin. Thingthupi jong 80 aphut in. Amu jong ken po kit in. Amu jong aphut in. Thingthupi 1000 phut in. Aji sia ahile, Kohima, Nagaland, Lamka lang ho, na market ding ahi. Hilai a hi, achoh sen lou ding khopun katin ahi. Chutabang chun nanghon jong gam nei nahiuvin, hitabanga plan hoitah tah isem uva. Igam sunga hi khamna thei hilouva, Pathen lunglama, muchipha ho itu kit uva, ichonsetna ho jouse jong kile kit uva, Pathen in igam u eisudam kit diu ahi ti chu iseidoh nom un. Chuin, kamina kikou kamite hi, ahung kineosah uva, atao uva, kamai ahol uva, akhansetna uva kona, akile hei kit uva ahile, chuteng le keiman, vana kona, ataonau kangaipeh ding, achonsetnau kangaidam a, agam u kasudam kit ding ahi tin. Tunin igam u, Pathen in eisudam kit thei u ahi. Mi khat pan, bubel mebel kihon in anchang la umlou ataovin atile, hiche chu hithei lou ding ahin. Hiche chu, igam ho isudam kitna ding uva chu, aphalou ho ilelhah uva, eihon jong na itoh uva ahile, inatoh nauva chu Pathen in phatthei eiboh ding ahi ti iseidoh nom in. Atopna dinga Bible chang, Hosea bung 6 chang 1 a chun, hung uvo, Pakai koma kile kit tau hite. Ajeh chu aman eibol tel ahin, aman eidemsah kit ding u ahi. Aman eijep u ahin, aman eitomdam peh kit ding u ahi. Pathen in athu phatthei boh hen lang, isei ho jouse, igamsung, inamsung, kiledoh kit a, igamsung ho jouse jong semthah kit theina dingin, Pathen in athu isei ho, ibon uva dingin phatthei eiboh tauhen o, kakipah e.